Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja tazkarat Arkanor Ruáingga ókkol beggúnoré Ruáinggar nojuwan ókkolor torfótti hodún hotá fúnai diya zar. Yían óilde Ruáinggar torfótti presidentoré zanai diya giyé dé kúla ciri ekkán, inor babote yíanot ki ki leikké ar ki ki gorón saá dé. Ciri yíanot leikké dé Arkanot asé dé Islam dormo manaiya Ruáingga koum ókkol agor furan zamanar lóti Arkanor fedaici koum dé étalla Rakhain bacá ókkolor zamanat izzot kodor loi tarikot mozbutir sáte abad gorí aiccé dé yíanolla Bormar azadir lidar beggúne decór nosoli koum uggúa hísafe mani loi nosoli hók ókkol oinno nosoli koumor borabor faiyé dé Bormar tarikot saf saf gorí wujud aiccé hoói leikké. 1975 akérir mazé takotuwar dhái uggúa dé ektorfá foson dhái uggúar calor zoriya aste aste nosoli hók ókkol wapes loi Ruáingga ókkolor decóitta sinno kar uddúa bola zuri hári luwar samna gorá fura Ruáinggattí foijjé. Amyotha Mebungtin kat, NRC ókkol wapes hári loi nomuna 3 óiye dé toitta sinno kat, ziyán dóla kat. Kat ín toitta dóra di 2015 mazé U Thein Seinge muddot furai giyé goi hoi kat íno wapes loi baade aijjó fan honó ekkán decóitta kat niyalai no de. 2012ttí cúru gorí Arkanor Musolman ókkolore begór kemp ókkolot foóñsai di age nosoli hísafe mani raikkíl dé ítarare ehón MV kat dóribolla dorhás gorá foribó hoi bola zuri gorédde ín niyai mozin, insaf mozin noó dé yían decóitta ókkolodde decór presidentoré zanibálla tuli diya giyé. Agor hókumotor woktot Presiden U Thein Seinge Arkanot farai góli aiccé dé manúic nái borabor hoi fura decóittaye zane fan elan gorí baade imigreconor wozire yó ítara Arkanot zait bar bar takid gorí baade yó ar decótti farai aiccé dé endilla manúic nái hoi U Thein Seingor elanoré ar matta fakka gorí diyé. Ehón wokto ibá dimokresir dostur bodolodde wokto dé étalla behétor hókumot bonon behód zoruri ói baade decót duk fadde awam ókkolore ei dukkottí uddár gorí kanunor dairor bútotti agor lidar ókkole mani raikkíl dé nosoli decóitta tokkat hákikotot boni aiyé fan intizam gorí de dé wokto dé étalla yó Arkanor Musolman ókkolore decóitta takid kat gulabi kat niyalai don, gulabi kat niyalai don saá dé yían buza zar. Arkanor Musolman ókkolor cótkara 80 zone 1989, 1990 mazé decóitta takid kat hásil óibolla imigreconor nomuna 2 loi dorhás gorí felaiyé. Ziín zeré dorhás goijjé eriyar imigreconor hañsarit sabut asé dé lot fa za. Étolla Arkanot asé dé uore hoó giyé dé decóitta ókkolottí MV kat dóribar zorurot nái dé étolla MV kator bodol decóitta takid kat niyalai dibolla boiyan tuli don saá dé yían fura Arkanor Ruáingga decóitta beggúnoré zanai diya zar. Iín óiye dé Ruáingga nosoli nojuwanor kuiye, Meyu pahari elakar kuiye, Wethali nosol kuiye edde ACCN Arkan Civic Cooperation Networkor torfottí zanai diyé dé. Iín fura Ruáinggare zanai diyé ar fura decóittare ar presidentoré yó zanai diya giyé. Endilla MVC kator bodol decóitta kat dibolla fura Ruáinggattí boiyan nama ókkol tuli don saá dé yíanor mocuwara diyé dé. Aijja tazkara eddur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.